Toka saka na nodra mai takai. Oi, oi. Tiko saka na turaga na qase levu ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Tiko saka na turaga na italatala ni wasewase. Tiko saka na veitacini vakaitalatala. Tiko saka na vanua o Lololo. Sa na gone turaga na Tui Dravuni. Tiko saka na vanua, tiko saka na veiwekani. Da soqoni vata saka mai na siga edaidai, da mai talaca e dua saka na wekada. A vakarorogo i Viti sara ena gauna ni nodra veiqaravi. Matata vinaka sara tale tiko ga vei keda oqo e dua tale ga e dua na turaga e rawa saka ni vakatokai vei keimami na nona itokani. Keimami a veiqaravi vata mai na cakacaka vakamatanitu. Dua saka na turaga yalodina, yalovinaka saka ena nona qaravi itavi. Tiko saka na turaga peresitedi, tiko saka tale ga na turaga peresitedi vakacegu. Au vosa saka tiko ena vukudrau, na vukuna ni vanua. Ena vosa saka ni vakavinavinaka na vanua o Lololo. Na cabe saka yani kina e dua na turaga, turaga yalovinaka. Yalomatua saka ena veiliutaki. E vakilai saka na vo ni nodra veiqaravi ena loma saka ni nodra koro vakaturaga. E bau tara saka tale ga yani na yasana vakaturaga o Serua vata kei na noda vanua o Viti. Sa noqu masu saka tiko me sobu tiko na vakacegu ena loma ni vuvale. Au bibi vei iratou saka na marama veitinani. Ena balavu saka ni gauna era cakacaka saka kina kei na veika lelevu era sa rawata, e sega saka ni vakadua ni ra dau vakacerecerei ira. Eda kila vinaka taucoko saka na turaga oqo. Ia e dua nodra iyau voli ga na yalomalumalumu ni yalomalua. Sega saka ni dau tukutukuni ira se me ra dokadokai ira. Ia era vakasinaiti ena yalo ni vosota kei na loloma. Na ituvaki ni bula oqori sa bau laki bulataka na vakalesilesi kei na lewe ni vanua era bula veimaliwai vata. Era vakaraitaka na ivakarau ni bula ni dua na veiqaravi vakaveiliutaki ni matanitu, e dua na tama ka vakaraitaki vinaka tale ga ni dua na turaga ni vanua. Me tu saka vua e levu na isolisoli vinaka ka qai vakaikuritaki saka tiko ena vuli sa laurai saka tiko ena daku ni drauniveva ena tikidua na mataka saka ni siga nikua. E vakayagataka saka tiko na isolisoli oqori me tara cake kina na noda vanua ka vakavinakataka na ituvatuva ni bula ni veimatavuvale era donumaka. Era digitaki koya na lewe ni vanua ka ra maroroya Na veivakabauti oqori na nodra qarava vinaka na nodra itavi vakaminisita ena 14 saka na yabaki. Na gauna saka sotava tu kina na noda vanua na dredre, e qai dau laurai na bula dina ni tamata, na veika era vakabauta kei na veika era vakabibitaka. Sega saka ni kilai ni gauna oqori, ia na qai vakatakila ga na kena irairai ena dua na gauna. Matata saka tiko vei keda na vica na yabaki e rauta tiko na donuya na nona veiliutaki vakaminisita ni veitaqomaki. Vakabauta ni levu vei keda eda se nanuma vinaka tiko na gauna dredre oqori ena dela saka ni qawaqawa. Sa qai vakaraitaki koya saka dina kina na turaga oqo ena isolisoli vinaka, solisoli talei e tu vua, me rawa ni walia saka kina na veisaqasaqa ka kauta saka mai na noda vanua na duavata. Keimami vakila saka na lewe ni mataivalu ena gauna ya. Ena matua saka ni nodra veiliutaki era a kauti Viti mai e dua na gauna drakidrakita me yacova na gauna sa maravu kina na ilakolako. E sa na qai kedra idivi tu na veika vinaka era vakayacora na noda vanua me yacova ni sa duri tale na matanitu tu galala ena 2014. Ena gauna sa vakacegu saka kina mai na cakacaka, sa qai vaka saka oqo na mali ni nodra vosa. Au sa marautaka na itavi au sa qarava kei na veiqaravi ni noqu tabacakacaka vei ira saka na lewe ni vanua. Au yalo vakacegu niu raica na matadredredre ni lewe ni vanua era sa marau, kau sa vakadeitaka niu sa qarava vinaka na noqu itavi. Sa toso saka tiko na noqu yabaki, sa dodonu me ra gole mai na itabagone me ra mai vakayagataka na nodra kila ka ena itutu saka oqo. Oqori na nodra vosa e dua ka solia vakataucoko na nona bula ena kena qaravi na noda vanua. Oqori saka na vosa ni dua e vakatautaki na nona rawa ka ena nodra marau na wekana. Oqori saka na vosa ni dua e vakabauta na veika vinaka era na rawata na veitabatamata e tarava. Oqori saka tale ga na nodra vosa na turaga eda mai lolositaka saka tiko ena siga edaidai. A dodonu meda vakanuinui ni da na laki veimarautaki ena bula e tarava. Na vanua e sega kina na rarawa. Sa gole na turaga sa oqo, na turaga na vinaka, Jokotani Cokanasiga. Gole na vuku ni vanua o Viti. Au sa mai taura saka tiko kina na tiki ni gauna oqo meu mai vakavinavinakataka na itavi levu sa ra qarava ena matanitu, na vanua kei na lotu. A noqu masu saka tiko mo ni rawata na vakacegu tawamudu, ka me qai vakalougatataki kemuni kei na nomuni vuvale na Kalou Tamana. Vinaka saka vakalevu.